Cześć wszystkim! Witam serdecznie na moim kanale. Mam na imię Maria. Nieco ponad 2 lata temu wraz z rodziną przeprowadziliśmy się do Polski, do Krakowa z Białorusi. I dzisiaj opowiem Wam o tym, jakie widzę zalety w życiu w tym pięknym mieście. Zaczynajmy. Jeśli Wasze oczy, tak jak i moje, uwielbiają i nigdy nie znudzają się zachwycającą architekturą, to pokochacie Kraków. Kraków to starożytne miasto z ponad 1000-letnią historią, a jego historyczne centrum zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Oczywiście w takim mieście zawsze jest mnóstwo turystów, ale jako mieszkaniec miasta mogę powiedzieć, że inspiracje, jakie czerpię za każdym razem ze spaceru po mieście, przewyższają niedogodności ze strony turystów. Panuje tu niepowtarzalna atmosfera, która świetnie wpływa na mój nastrój. Na Białorusi na początku mieszkałam w małym mieście, a potem w Mińsku. Mieście, w którym jego historyczna część ogranicza się małą dzielnicą. Dlatego, kiedy przyjechaliśmy do Krakowa, ogarnął mnie, naszą rodzinę, zachwyt, który do dziś nie opuszcza. Edukacja. Kraków jest bardzo dumny ze swoich uczelni wyższych. Liczba całkowita krakowskich szkół wyższych wynosi 23. Z historii wiadomo, że w Krakowie powstał pierwszy uniwersytet w Polsce, Uniwersytet Jagielloński, co robi to miasto jeszcze bardziej atrakcyjne dla studentów. W ogóle, według najnowszego rankingu szkół wyższych perspektywy 2023, Uniwersytet Jagielloński w Krakowie i Uniwersytet Warszawski to najlepsze polskie uczelnie. Podium zamyka Politechnika Warszawska. Szczerze mówiąc, sama bardzo chciałabym studiować na Uniwersytecie Jagiellońskim. Ja ukończyłam w 2016 roku Uniwersytet Medyczny w Mińsku i wówczas ten uniwersytet uchodził za jeden z najbardziej prestiżowych na Białorusi, ale niestety, biorąc pod uwagę, jak trudno jest potwierdzić lekarzom ich dyplomy tutaj w Polsce i w ogóle w Europie, mogę powiedzieć, że moje wykształcenie tutaj nie ma żadnej wartości. Dlatego ja i mój mąż chcielibyśmy, żeby nasze dzieci nie stanęły w życiu przed takim problemem jak my, skończyły porządną uczelnię i ich wykształcenie było cenione gdziekolwiek, niezależnie od tego, gdzie się wybiorą. Różnorodność rozrywek. W Krakowie zawsze jest coś ciekawego do zrobienia. Muzea, wystawy, wydarzenia dla miłośników psów, jarmarki, spektakle, festiwale, koncerty muzyczne, wydarzenia sportowe, wyścigi itd. Często tak się zdarza, że kiedy patrzę na nadchodzące wydarzenia w Krakowie, myślę sobie, czy mogę się jakoś tak rozdzielić, żeby pójść albo pojechać tam, gdzie chcę. Krótko mówiąc, w Krakowie nie ma czasu na nudę i każdy znajdzie coś dla siebie ciekawego, jakąś rozrywkę na swój gust. Kraków znany jest także ze swojej sceny kulinarnej, oferującej nie tylko tradycyjne danie kuchni polskiej, ale także potrawy z różnych krajów. Jako miłośniczka kawy jestem bardzo zadowolona z dużego wyboru przytulnych kawiarni. Kawa w połączeniu z niepowtarzalną atmosferą Starego Miasta po prostu dodaje mi energii. Dostępność. Wyjaśnię pod jakim względem. Z Krakowa można łatwo dotrzeć do innych europejskich miast pociągiem, autobusem, samochodem lub samolotem. Co więcej, miasto się rozwija i miejscowi twierdzili mnie, że jeszcze 5 lat temu krakowskie lotnisko obsługiwało niewiele lotów i trzeba było jechać do Katowic. Ale dziś krakowskie lotnisko obsługuje wiele lotów międzynarodowych, co zapewnia wygodę i dostępność dla mieszkańców podróżujących po całym świecie.
i nie mogę nie zauważyć łatwości komunikacji w samym mieście. Stale jeżdżę tramwajami, autobusami i bardzo podoba mi się budowa sieci. Łatwo i szybko można dostać się do, tak powiem, strategicznie ważnych miejsc w mieście. Możliwość pracy w Krakowie. Kraków odgrywa ważną rolę w polskiej gospodarce. Głównymi gałęziami przemysłu w Krakowie i okolicach Krakowa są turystyka, sektor IT, edukacja i produkcja, zaczynając od branży spożywczej do branży produkcji samochodów. Kraków stał się hubem dla wielu firm technologicznych i startupów. Znajdują się tu biura światowych gigantów IT, takich jak Google, IBM i wielu innych. Stwarza to wiele możliwości zatrudnienia i rozwoju kariery. Ponieważ wraz z mężem jesteśmy zajęci w tej dziedzinie, Kraków jest dla nas oczywiście atrakcyjny. Napiszcie w komentarzach, czy byliście w Krakowie i w ogóle napiszcie, z jakich miast oglądacie moje filmiki. Jest to dla mnie bardzo ciekawe i chciałabym to przeanalizować i poznać Was jeszcze lepiej. Będę bardzo wdzięczna za wsparcie mojego kanału subskrypcją, komentarzami, kciukiem w górę, niewielkim wsparciem finansowym na kawę. Do zobaczenia w nowych filmikach. Cześć!